א מעשה וואס האט פאסירט אין די לעצטע צוויי טעג, וואס קען זיין א געוואלדיגע געוואלדיגע חיזוק, א אור אינעם חושך וואס אונז לעבן יעצט מיט, און איך וועל פארציילן די מעשה, ס'זאל זיין א טובה פאר די אלע אידן וואס ווארטן אויף ישועות צו זען אז דער אייבערשטער פארלאזט אונז נישט, און דעם באשעפער'ס חסדים זענען זייער גרויס. כ'האב פאר נעכטן ביים שיעור האב איך געגעבן א מזל טוב פאר ידידי הרב הגאון ר' זלמן לייב שפיצער פארן א שידוך טון מיט זיין טאכטער, ער האט נעכטן א שידוך געטון מיט א חשוב'ע חתן שניאור זלמן עקשטיין, הויז בחור ביי סאטמאר רעבין דא אין קרית יואל. כ'האב נישט געוואוסט אז אונטער דעם ליגט א מורא'דיגע מעשה. די מעשה האט היינט ארויסגעגאנגען שוין אביסל public. כ'האב אנגערופן רבי זלמן לייב'ן, זאג איך זלמן לייב פארצייל מיר פונקטליך די מעשה. פארציילט ער מיר אזוי, אז מ'האט אים אנגעטראגן דעם שידוך, זיין טאכטער נאכנישט קיין אכצן יאר, די כלה, זי איז נאך 17 יאר, און דער שידוך האט אים זייער געצויגן, גאר א חשוב'ע בחור, נודע לכל, יעדער איינער קען אים, דעם שניאור זלמן, ס'קומט דאך אים אויס צו deal ן מיט טויזענטער אידן, יעדער האט אויף אים א גוט ווארט, ס'איז געווען א שטארקע זאך אים געוואלט האבן אלס איידעם ביי זיך אין שטוב. האט ער זיך אוועקגעזעצט מיט זיין טאכטער אינדערהיים, און ער זאגט פאר זיין טאכטער, געב א קוק אן, מ'טראגט איר אן א שידוך, און ס'איז זייער זייער א חשוב'ע בחור, גאר א חשוב'ע משפחה, א לעכטיגע משפחה, און וואס זאגסטו צו דעם? ס'איז אזא gap פון יארן, וואס זאגסטו צו דעם? זאגט די מיידל, וואס זאל איך זאגן, איך בין א יונג קינד. זאגט די מיידעלע, ווען מיין מאמע עליה השלום, זי איז דאך א יתומה, זלמן לייב האט פארלוירן זיין אשת נעורים, זאגט ער, ווען די מאמע זאל נאך לעבן וואלט איך געפרעגט מאמי. טא יעצט דארף איך אליין מאכן א decision, ס'איז מיר זייער שווער. זאגט רבי זלמן לייב, ווער זאגט דיר אז מאמי קען דיר נישט העלפן מיט די decision? דא האסטו א קאר service, גיי ארויף אויבן צום ציון, דא אויבן אין קרית יואל, גיי צו דיין מאמע'ס קבר, ביסט אליינס, קיינער וועט נישט זיין דארטן, וויין דיך גוט אויס, און זיי מתפלל אז דער אייבערשטער זאל דיר העלפן זאל צופירן די ריכטיגע, זאלסט באקומען. רבי זלמן לייב זאגט מיר, איך האב אפילו געזאגט פאר מיין טאכטער, איך וויל דיר נאר זאגן, זיי נישט גערישט יעצט אז דו גייסט הערן ווי מאמי איז אראפגעקומען און זאגט דיר גראד, אבער מיט סייעתא דשמיא וועט זיך דיר אויספארעמען עס קענען האבן א ריכטיגע מהלך וויאזוי מ'וועט קענען צוגיין צום שידוך. זאגט ער ס'גייט בערך א שעה, זיין טאכטער קומט אהיים מיט א שמייכל אויף איר פנים, די טאכטער זאגט טאטי דאס איז מיין שידוך. פרעגט זלמן לייב וואס וואס ביסטו אזוי איבערגענומען אז דאס איז דיין שידוך? פארציילט זי איך גיי דיר זאגן, איך בין ארויפגעגאנגען אויבן און זייער זייער צעבראכן, איך האב מיך געפילט עלנד, איך בין א יתומה, די יתומה, ס'האט אויסגעקלאפט אויף איר די יתמות, א קינד האט געווענליך א מאמע וואס שטייט צו די זייט, און זי האט נישט קיין מאמע. בין איך ארויפגעקומען אויבן, איך בין צוגעגאנגען צו מיין מאמע'ס שטיינדל, זע איך דארטן לעבן די שטיין אויפן מיין מאמע'ס קבר א איינגעראלטע צעטל. אינטערעסאנט אויף מיין מאמע'ס קבר א איינגעראלטע צעטל, איך עפן אויף דעם צעטל, איך זע נישט מער נישט ווייניגער בעזרת השם יתברך לזיווג הגון שניאור זלמן בן שיינדל. און הייבט זיך זי קען דיך רבי זלמן לייב איז שוין א מחותן מיט משפחת רבי יענקל אקער, זאגט ער, איין רגע, מיין טאטע האט דאך מיר יעצט געזאגט מען רעדט פון א בחור וואס הייסט שניאור זלמן, זיין מאמע הייסט שיינדל, דאס האט זי געוואוסט. זי אינגאנצן צושטורעמט, זי שטייט זי זי שטייט זי קוקט זי איז ווייטער מתפלל געווען, על כל פנים זי האט נישט געהאט קיין אהנונג וואס איז דאס, איך מיך יעצט ארויפקומען דא צו מיין מאמע'ס קבר און זי זעט די נאמען פון דעם בחור אויף איר מאמע'ס ציון ארויפגעלייגט, זי קומט אראפ און זיי האבן נישט געקענט פארשטיין, רבי זלמן לייב האט נישט געקענט, וואס טאקע, וואס באמת פשט, ווי, ס'האט זיך ארויסגעשטעלט אז א טאג פארדעם, די שידוך האט מען שוין גערעדט, איז די מאמע פונעם חתן, רבי יענקל אקער'ס הרב הגאון הרב הצדיק רבי יענקל אקער'ס טאכטער, ארויפגעגאנגען צו איר מאמע'ס קבר, איר מאמע ליגט איינס לעבן רבי זלמן לייב שפיצער'ס אשת נעורים, און אריינגעלייגט א צעטל, מתפלל געווען צו איר מאמע, דער אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין א שניאור זלמן בן שיינדל, זאל דער אייבערשטער העלפן א זיווג הגון. די ווינט, ס'האט געבלאזן א ווינט אויפן בית החיים, האט גענומען דעם צעטעלע, די איינגעדרייטע צעטעלע, עס ארויפגערוקט אויף Mrs. שפיצער'ס קבר. און ווען די מיידל איז ארויפגעקומען אויבן, האט געווארט א צעטעלע פון הימל. פאר דעם יתומ'עלע, קינד מיינס, שניאור זלמן בן שיינדל איז דיין באשערטן זיווג. וויפיל אור, וויפיל חיזוק ליגט אין דעם פאר יעדן איד, פאר יעדן איד, איבערהויפט א יתום, א יתומה, א אלמן, אן אלמנה. מען מיינט אז ס'האט זיך געענדיגט, דער אייבערשטער איז משגיח מן החלונות, דער אייבערשטער קוקט אראפ. טייערע אידן, ווען אונז ווארט מיר א תשובה, דער אייבערשטער האט פאר אונז א תשובה, אונז זעמיר נישט אליינס, קיינער איז נישט אליינס. יעדער איד ווען ער דארף וואס ער דארף נאר, קען ער געהאלפן ווערן, דער אייבערשטער באגלייט אונז, דער אייבערשטנ'ס שלוחים באגלייטן אונז ווייטער, א מאמע בלייבט אייביג א מאמע, א טאטע בלייבט אייביג א טאטע, זאל דער אייבערשטער העלפן אלע אידישע קינדערלעך וואס ווארטן אויף אזאלכע תשובות, אלע עלטערע בחורים און מיידלעך וואס ווארטן אויף זייער באשערטע, זאל יעדער געהאלפן ווערן מיט בני חיי מזוני, מיט שידוכים, מיט זיווגים, מיט עשירות, מיט וואוילע לעכטיגע קינדערלעך, מיט די גאולה שלימה, מיט א פרייליכן שבת.